Salam kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Kali ini kita akan menerokai Matius bab 26 ayat 31 sampai ke 35 dari pertanyaan ke pentakapan perkara yang kelima ramalan penyangkalan Petrus. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu untuk haus akan kebenaran-Mu dan kami berdoa supaya Tuhan membuka hati dan juga mata rohani kami supaya kami dapat memahami firman-Mu supaya jiwa kami diberkati apabila kami sedar dan juga menurut kepada firman Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami juga meminta supaya Tuhan ampuni dosa kami melalui darah yang dicurah oleh Yesus Kristus di atas salib supaya jiwa kami diperkuduskan. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, hari ini apabila kita lihat pelamaran penafian Petrus, kemudian Yesus berkata kepada mereka, pada malam ini juga kamu semua akan meninggalkan kerana ada tertulis. Aku mempukul gembala dan domba-domba kawanan itu akan terjerai-berai. Tetapi setelah aku dibangkitkan, aku akan mendahului kamu ke Galilea. Petrus menjawab, meskipun semua orang meninggal kamu, kerana engkau, aku tidak akan benar meninggal kamu. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, jawab Yesus, pada malam ini juga, sebelum ayam berkokok, engkau akan mengangkat aku 3 kali. Tetapi Petrus berkata, sekaligus pun aku harus mati bersamamu, aku tidak akan menyangkamu. Dan semua murid yang lain berkata demikian juga. Di sebelah teks, perbualan antara Yesus Kristus dan Petrus ini adalah peristiwa mengenai masa depan, di mana para murid akan meninggalkan guru mereka, tercerai-berai dan berkumpul semula di Galilea. Yesus akan mati dan bangkit dari kematian, dan Petrus akan menyangka Kristus Yesus 3 kali. Rasul utama mencabar Yesus 2 kali dan perbualan berakhir dengan patahan Petrus. Walau bagaimanapun, kebenaran kata-kata Yesus akan dibuktikan oleh peristiwa yang akan berlaku. Kawan-kawan, saudara-saudara dalam Kristus Yesus, walaupun tidak jelas di mana pertukaran pepulang ini berlaku, di Bukit Jaitun atau dalam jalan perjalanan ke sana, tapi Yesus memulakan dengan topik yang mengganggu. Yudas bukanlah satu-satunya pengkhianat. Yang lain dari 12 akan meninggalkan Mesias, jatuh arka daliste sestate, bermaksud tersandung tersinggung kerana arku. Bahasa yang serupa dapat dalam bab 18 ayat sampai 9, ayat 6 sampai 9, di mana Yesus memberi amaran kepada para murid untuk tidak meletakkan satu sandungan di jalan orang-orang kecil yang mengikutnya. Di sini nafsi Mesia mereka, penderitaan dan kematian di kayu salib akan menyebarkan mereka tersandung dan jatuh. Mereka akan untuk sementara mentinggalkannya. Matius melihat perkhianatan mereka sebagai penggenapan Zakaria bab 13 ayat 7, memukul gembala dan mencerai beraikan domba-domba. Dalam konteks asalnya, Nabi melamarkan hukuman ilahi terhadap Israel. Matius mentaksirkan semula ini sebagai keperluan ilahi untuk memukul Mesias dan mencerai beraikan para murid. Walaupun ramalan yang surat ini, Yesus menjanjikan masa depan yang lebih cerah dengan berkata, aku akan mendahului kamu ke Galilea, menunjukkan ke arah kebangkitannya. Walaupun perkhianatan mereka, Yesus sebagai gembala yang baik, mentawarkan ampunan dan pemulihan. Mereka akan bertemu dengan dia di Gunung Galilea untuk meneruskan misi Allah. Petrus telah mencabar Yesus dengan mentampilkan diri sebagai murid yang paling setia. Dia dengan yakin mengakui sekaligus pun, aku harus mati bersamamu dan tidak akan menyangkamu. Dia seperti ayam jantan yang bangka membuat dan bercabar gurunya. Dia telah menerima kematian Yesus yang akan datang. Ya, dia sanggar dengan kelas sebelum ini. Lihat bab 16 ayat 21 sampai 23. Dan bersedia untuk mengkorbankan nyawanya sendiri. Jawapan Yesus benar dengan ironi. Sama dengan kesetiaan Petrus akan berubah menjadi penyanggalan yang bersemangat. Engkau akan menyangka aku 3 kali. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, keberanian yang terbukti palsu
Keberanian para murid untuk mati bersama untuk Yesus akan terbukti palsu apabila tiba masanya. Yesus mati dikelilingi oleh pengkecek dan dalam persahabatan dengan penjenayah. Sementara para murid melilihkan diri, takut akan nyawa mereka sendiri. Jadi saudara-saudari dalam Kristus Yesus, apa yang kita boleh pelajari dari teks ini? Kalau ini membeli satu pertemuan kepada beberapa tema. Pengetahuan awal Yesus, pencakapan ilahi, kelemahan dan tanggungjawab manusia, dan paling penting rahmat dan pemulihan. Dalam tema dari pembuangan, orang yang tercerai berai akan dikumpulkan semula di sekitar Mesias yang telah bangkit. Walaupun ketidaksetiaan, pengkhianatan dan penyangkalan mereka, Yesus akan memulihkan hubungan dan mempercayakan mereka dengan misinya. Yesus mengetahui kawanannya dan apa yang mampu dilakukan oleh manusia. Tersandung dan gagal dalam perjalanan pemuridan adalah kemungkinan. Tetapi janji pemulihan mengalahkan pengikut Kristus untuk tidak berputus asas sempurnanya tetapi bangkit dan meneruskan perjalanan. Mari kita datang untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan yang memberikan kami peluang untuk memahami firman. Tuhan memberi karunia kepada orang yang sangka. Tuhan memberi peluang kepada orang yang salah. Tuhan memberi rahmat untuk kami dapat memulihkan diri dengan Tuhan. Puji dan syukur atas karunia Tuhan. Walaupun penyangkaran Petrus. Tapi satu hari Tuhan akan mempermulihkan hubungannya dengan Yesus. Dan menjadi teladan untuk semua yang melayani Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkatimu dan juga sekeluarga. Dan kita jumpa lagi.